Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, saya akan membagikan resep obat batuk yang sangat mujarab, amat sederhana, yaitu dari rimpang kencur. Kencur ini selain mengobati batuk, bisa mengobati peradangan, menghilangkan jerawat, mengatasi penyakit mah, kurang nafsu makan. Ini bisa dengan kita meminum ramuan yang dibuat dari bahan rimpang kencur ini. Ini kencurnya sudah saya cuci bersih, teman-teman sekalian. Ini kencur segini ini ya, bisa dibuat untuk beberapa gelas. Kalau cuma satu gelas hanya cukup sekian saja nih, satu cangkir gitu. Ini nanti saya akan blender dan akan saya rebus. Bahannya cukup dengan kencur dan kalau mau dengan madu, atau ini saya memakai gula aren cair. Ini beli asli nih dari Baduy. Ada gula aren yang masih cair. Sekarang kencurnya saya akan potong-potong dulu, nanti kemudian di blender. Ini saya potong-potong dulu ya teman-teman, potong dulu supaya blendernya tidak terlalu berat pada menggilingnya. Ini kalau dulu kan orang tua kita ya, kalau mengobati keseleo atau patah tulang juga yang ringan-ringan, ini mereka memakai rimpang kencur yang dicampur dengan beras. Itu sangat mujarab. Kalau sekarang ya sudah modern, sudah jarang orang menggunakan ini ya. Tapi tidak apa-apa, saya membagi resep tradisional ini bagi teman-teman. Jadi kita tidak usah terlalu mengandalkan obat-obatan kimia. Ini pun sangat mujarab. Allah telah menyediakan segala obat untuk penyakit, karena firman Allah, tidak akan aku turunkan penyakit kecuali dengan obatnya. Nah, obatnya salah satunya ini kencur, bisa mengobati berbagai macam penyakit. Kencurnya selesai dipotong dan kita sudah masukkan ke tabung blender ya, untuk siap di blender. Setelah di blender, kita masukkan ke dalam panci stainless supaya aman, tidak luntur. Ini saya membuat tadi untuk 4 gelas karena keluarga saya lagi dilanda penyakit batuk yang sangat gatal. Di sini kita rebus ya. Nah, teman-teman, kita rebus, jangan ditinggal waktu merebusnya dan sekali-kali diaduk, karena kalau dia mendidih itu meluap ke atas, jadi luber. Jadi jangan ditinggal. Aduk-aduknya pakai sodet kayu. Tuh teman-teman ya. Bisa juga yang bikin ramuan beras kencur itu dicampur beras. Insya Allah nanti saya akan men-share juga bagaimana caranya membuat beras kencur. Bisa dipakai bedak. Ini kalau orang Padang ini bedak beras itu, ini campurannya adalah kencur dan beras dicampur, dijemur, memakai irisan rampe dari daun pandan. Mereka dibuat masker gitu, makanya orang Padang kulitnya halus-halus, karena ini nih mereka pakai bedak beras. Lanjut ya sampai mendidih. Sesekali boleh
hentikan adukannya. Nah teman-teman, barusan sudah mendidih, kompornya saya matikan. Kalau tidak dimatikan ini meluap sampai ke bawah, jadi terbuang. Nah, terus aja diaduk-aduk dulu biar dia keluar sarinya. Nih teman-teman tuh, kalau mendidih banget tuh meluap kan, kita cepat matikan. Shut. Nah, berhenti dia, turunkan. Langsung kita saring ya teman-teman. Disaringnya juga memakai gelas atau mug stainless biar tidak luntur gitu ya teman-teman. Kita saring sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, kental ya teman-teman. Ini anak-anak kecil nih, bayi-bayi sangat baik sekali diberikan kencur buat kesehatan mereka. Jadi kencur ini mengobati peradangan, sakit-sakit tulang juga hilang kalau kita rajin ya. Saya juga kadang-kadang tidak begitu rajin, kalau ingat aja tuh kalau pada sakit badan baru saya bikin. Tuh teman-teman. Ini kalau udah dingin bisa diperas memakai itu tuh kain tile ya. Bisa, ini masih ada airnya. Biar aja nih kita simpan sampai dingin. Nanti saya mau saring kemudian, sayang masih banyak airnya. Nah untuk ukuran standar ya, gelas sebesar ini kita kasih gula aren cukup 2 sendok. Itu udah manis. Tapi kalau yang suka manis boleh ditambah. Boleh juga memakai madu ya teman-teman. Tapi kalau pakai gula aren ini wanginya Masya Allah. Nanti kita isi. Nah, kita aduk teman-teman. Ramuan kencur, rimpang kencur sudah siap diminum. Nanti kita hidangkan. Tuh, boleh juga pakai madu. Sedap sekali ini rasanya teman-teman. Di sisanya kita simpan juga di teko stainless steel ya. Aduh, berecetan. Tuh teman-teman. Nanti kalau siap diminum, tinggal kita tuang ke cangkir. Kita bubuhkan madu atau gula aren cair ataupun bisa langsung direbus gulanya. Inilah teman-teman, sudah selesai siap dihidangkan, dan saya akan hidangkan kepada mantan pacar saya dulu. Nih, kakeknya cucu saya yang batuk lama itu sudah diobati dari macam-macam obat. Ya, beli sih yang obat batuk dijual bebas. Nah, silakan minum ya. Tuh. Enak nggak? Enak segar. Lezat ya. Tenggorokan segar. Terus gimana nih? Gimana rasanya setelah diberi minuman dari rimpang kencur selama 3 hari ya? Ya. Pagi, 3 hari minum pagi dan sore. Tadinya batuk yang segitu sakit ke dada oleh tenggorokan. Minum ini berkurang. Ya, kemudian juga ulu hati yang
tadinya mual-mual muntah-muntah itu ya berkurang, dan sekarang alhamdulillah batuk-batuknya sudah mulai jarang, artinya terus-terusan biasa. Tidak sakit ya? Iya. Kepala tadinya juga sakit juga, nah, banyak yang dirasa, pinggang yang dirasa juga agak berkurang semua. Nah, alhamdulillah minum ini ada banyak perubahan-perubahan yang dirasakan selama 3 hari minum. Ya memang itu manfaatnya, mengurangi sakit juga, mengurangi sakit pinggang, pegal-pegal hilang sama kencur itu. Nah demikianlah saudara-saudara, resep hari ini yang saya bagikan kepada saudara-saudara. Ini amat bermanfaat ya, karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat untuk kita semua. Silakan diikuti resep saya, jangan ragu-ragu, jangan malas, murah, meriah, dan sangat enak dan tidak berbahaya. Silakan coba. Silakan coba tuh. Bagi yang sudah mengalami, saya selalu mengobatinya dengan macam-macam rempah-rempah. Silakan ikuti, tolong di like, di share, dan yang paling penting juga di subscribe. Komennya saya tunggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lupa saya belum membaca sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Silakan mencoba.